بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Вай никахьах лаьцна дарс яра вай дӀахьош. ТӀаккха باب الصداق, иза вай урду олий леладо иза. Ӏарбойн маттахь садакъа олу цунах, кхин а цӀераш ю оцу дешан даьхкина урдо луш долуш долу ахча. Цуьнан, масалан, махр олу цунах. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха деш хилла те? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел луш хилла иза? ТӀаккха шариӀато хӀун боху цу хьокъехь? Зуда ялочу хенахь оцу зудчунна луш долуш долу ахча ду-кх иза? Урдона луш долуш долу ахча. Оцу зудчун ахча ду иза. Цхьаболчарна иза цуьнах дерг ца хаьа, масалан, дӀа хьаьнга лохьа а, оцу зудчунна луш а, и маре йоцучу зудчун хьакъ ду иза, цуьнан ахча ду иза. Цуьнан бакъо йоцуш а иза цхьаммо хьеда мегар дац иза. И урдона луш долуш долу ахча шариӀато и дайдар, и аттадар цу тӀе хьаьхна вайна. Жайнашкахь а иза дукха даза ца дар, и хала ца дар суннат хилар билгалдаьккхина. Иштта хӀокху вай доьшуш долу жайни чохь а оцу урдонах лаьцна долуш долу хӀума: يسن تخفيفه. Дайдар, дукха даза ца дар, хала ца дар суннат ду хьуна иза, боху цо. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо зуда ялош, цо шен йоӀ маре лучу хенахь а дукха ахча даьккхина дац цо. Дукха ахча доккхуш ца хилла цара. Иза, и дукха, и махр, и урдона луш долуш долу ахча, и дукха ца даккхаргахь шен пайданаш бу цуьнгахь. ТӀаккха цхьацца хьадисаш гӀийла делахь а, хьадисашкахь деана, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхах беркат долуш бу зударий, урдона мах кӀеззиг болуш берш бу уьш аьлла. Урдона мах кӀеззиг берг ву иза. ТӀаккха и урдо мах хӀума кӀеззиг хилча, и зуда ялор атта дича, атта дан дезаш ду иза шариӀатехь. Цхьа а хала хӀума дац цигахь. Тахана болуш болу, цхьаболчу наха лелош долуш долу хӀуманаш, декхарш а оьхуш, миллионашка ахчанаш а дохуш, йоӀ маре хайта еза, кӀантана зуда яло еза бохуш, цул тӀаьхьа и ахча доккху бохуш, цунах дог эцаш, ялоза йисина ялар хӀара, я хайтаза хилла ялар хӀара бохуша, и хало хуьлу оцу дений, нанний. И шариӀатехь оьшуш хӀума дацара иза. Цхьа а беркат дацара цу хӀумангахь. И мах базбина, и йоӀ маре йоцуш даздина, халадина, и йоӀ яхийтича, цул тӀаьхьа и атта хета иза. Цхьаболчарна-м иза атта дӀадерзийча, атта хета моьтту иза. Бакъдолуш и халадина, даима а цхьа дукха ахчанаш, дукха харжаш еш оцу балхана хӀума лела а дина, иштта долуш долчу хьолехь аттахо хета иза. ХӀунда аьлча ахча долуш и ахча доьхкича, тахана тӀехтуха дӀа а хой ахча оцу ялийна йолчу зудчунна. Цуьнгара цхьа ледарло яьлча, масалан, цуьнгара шаьш реза доцуш долу хӀума гича, оха оццул мах белла ду, ас оццул мах белла ялийна ма ю хьо, хьуна хьо ялочун деллаг эрна хилла-кх ас бохуша, тӀехбетта иза юха, тӀехбеттам хуьлу цунах. Иза шариӀато бохуш доцуш долу хӀуманна тӀера дӀадевлча адаман шайна хала луш ду иза, тахана зуда ялоргахь, тӀаккха стаг велча, стаг дӀаволларгахь, кхидолуш долчу хӀумангахь адам холчу хӀоттийна цхьамма наха и хӀума. Адам делла волуш волу стаг шен делла долуш долу адам гуш дац, и адам чуьра шен велла стаг дӀаверзорна, ша хӀун дийр дара те шен йоцуш йолу тарона, шен доцуш долчу ахчан, рицкъан мича вер вара те ша олий, цу хӀуманна сагатдеш шен чуьра велла волу стаг вицвелла хьийзаш бу тахана нах. Нахехь тахана дац ахчанаш тхуна цхьаболчу нахехь хиларх. Уьзза и зуда ялочу хенахь и шен йоӀ а йоккха хилойту, и йоӀ маре яха хан хилла, маре яха лууш хуьлу иза, цо ден-нене хьан ца бахарх, хууш ма ду иза. ТӀаккха хӀоранна а адам кхиъна даьлча, зуда бер, божа бер а Дала чудиллина, и маре яхар лаар, тӀаккха дегӀан лаам хилар Дала чудиллина, цу хӀуманна тӀехь кхоьллина ма ду адам. ТӀаккха и ахьа юха йиттича, и хьайн чуьра йоӀ ахь сецийча, эзарнашкахь миллионаш ахчанаш деза маре яхийта бохуша, хьарам некъ, цуьнан ийман чӀогӀа дацахь, Делах кхерар цуьнгахь дацахьа, ша маре маца йоду а ца хаьара олий, хьарам некъ лело йолу йоӀ. Уьзза боьрша стаг кхиъна вогӀуш волуш волу. Шен зуда яло аьтто ца хуьлу цуьнан, дукха ахчанаш хьаладетташ, хала дина долу дела. Цо ша зуда маца ялор ю а ца хаьа, ша дер деза цхьана агӀор шен дегӀан лаам кхочушбан олий, вал-Ӏиязу биллахӀ, зина некъа тӀе бовлу уьш. Тахана мел чӀогӀа даьржина ду зинаш. ХӀун бахьана ду и даьржар? Уггар доккха долуш долу бахьана йоӀ шен хенан маре ца яхийтар, и маре йоцучу хенахьа атта ца дар, кӀантана шен хенан зуда ца ялор, и ялочун атта ца дар, зуда ялор, маре яхийтар хала дар, и бахьана ду уггар доккха долуш долу тахана зинаш даьржар. Иштта бахьанашах бахьана ду и йоӀ ахча доцуш болуш болчу стаге и ца яхойтуш дас-нанас юхаеттар. ХӀоранна хаийла, ахча долуш волу стаге и динаца вацахьа а, ахча ду аьлла цо шен йоӀ яхойтуш елахьа, шен йоӀ юхкуш ву иза. Шен йоӀ ахчанах юхкуш ву иза. Оцу ахь ахча ду аьлла динаца воцуш волу стаге яхийтина йолуш йолу йоӀ кхана цуьнан ахча дӀадалахь хӀун дийр ду ахь? Хьан йоӀ хьаялор ю ахь? Цу стагехь дин ма дац. Ахчан бахьана яхийтинера, и ахча дӀадолуш хӀума ду иза. Дин дӀадолуш хӀума дац иза. Динна, ислам дин тӀехь волуш волу стагга шен дин лардо цо. Иза хийца ца ло ахча дӀадаьлчи, ахча кердечи, Делах кхоьруш волуш волу стаг. Цундела ша шен йоӀ маре лучу хенахьа динаца волуш волниг харжа веза, ша ялош йолуш ерг динехь йолуш ерг яло еза. Уггар хьалха даккха дезаш долу, хьажа везаш волуш волу бахьана зуда ялош, маре йоцуш и ду. Цу тӀера галдаьлча, кхин бахьанаш лехахьа, галдолу иза. Цундела и зуда ялор, зуда яхийтар а атта хила дезаш ду и шариӀато, атта дина иза. И вай хала мел до а, боьхалла яржар ю вайн юккъехь. И атта дича, боьхалла лахлур ю вайн юккъехь. Зуда яло, маре яхар тахана масане нах бу, масане кегийрхой бу, маре яха лууш, зуда яло лууш а аьтто боцуш. Къамелаш дуьйцу цара, вовше дийнахь бу со, иштта вовше дезий, хьо везий, со везий, езий бохуша, вовше къамелаш дуьйцуш, тӀаккха дегӀан лаам болуш Ӏаш ма бу хьарам некъ лелабеш. ТӀаккха ийман доцуш верг оцу хьарам некъа тӀе волу цу хӀуманна тӀехула. ТӀаккха йоӀ Ӏехало, кӀант Ӏехало. И ца хилийта, и боьхалла дӀаялийта, мах а кӀеззиг хила безаш бу. Зуда ялор атта хила дезаш ду. Тахана молланаша ца дуьйцу и хӀуманаш. Тахана молланаша и хӀума нисдан гӀоьрташ бац. Тахана гӀуллакх мел доцуш долу хӀуманаш дуьйцуш, оьшуш мел доцуш долу, нахана цкъа а оьшур мел доцуш долу, я дуьненахь, эхартахь оьшур мел доцуш долу хӀуманаш дуьйцуша, оццу рузбане а вахана, оцу рузбанехь ша хьехам чекхбаьлчхьана, нахана цхьаъ дийцина, цуьнан и алапа хьаэцчхьана, кхечу хӀуманца бала боцуш болуш болчу молланаша ца дуьйцу тахана нахана юккъехь йолуш йолу, нахана юккъехь долуш долу сакхташ, нахана юккъехьа дӀадаккха дезаш, нехан лазамаша, бусулба динаца богӀуш боцуш болу лазамаш дӀабаха гӀоьрташ бац тахана, гуш дац иза. Алам олу дӀадаккха, нисдан гӀерта, амма дац, гурахьал Делан дуьхьа хӀума деш ца хилча, цхьана нахана, цхьа нах реза бан, цхьана тӀе камераш хьежош олу дина бахийта деш хилча, Делан дуьхьа ца хуьлу иза. Цундела и Делан дуьхьа ца хиларе терра, цуьнах цхьа а пайда а ца хуьлу. Тахана зуда ялор, маре яхарна хенаш етташ, оккхал ца кхаьчча мегар дац, оккхал кхаьчча хила еза, оццал кхаьчча хила еза бохуша, шайна луучу хенахь, и низамаш хӀиттош болуш болчу нахана луучу хенахь, и мел жима елахь а, кхиаза елахь а, мух елахь а, мегаш ю иза хьаяло хаза еччхьанний, и мел бер далахь а. Амма кхин болуш болчу нахана иза мегаш дац, кхарна луучу хенахь бен зуда яло, кхарна луучу хенахь бен маре яха йиш йолуш вац. ШариӀато и ца боху. Иза хьарам некъ баржо цхьа некъ бу и охьабиллинарг. Цхьа хенаш етташ, хӀоккхул хан ца кхаьчча маре яха мегар дац, хӀоккхул хан ца кхаьчча зуда яло мегар дац бахара. Хьуна хӀун хаьа иза? Кхиъна яьлла масийтта шо ду и йоӀ. Хьуна хӀун хаьа цуьнан хьал? Ахь цхьа доза тоьхча, оцу хенахь бен маре яха мегаш дац бохуш хилча, зулам ца хуьлу оцунна деш дерг, зе ца хуьлу оцу йоӀана деш дерг, оцу кӀантана деш дерг зе ца хуьлу, масалан. Оцеран хӀоранна тӀаьхьаваьлла уьш маца кхиъна бевлла хьоьжуш ду шу. Иза зулам ду нахана деш. Цундела тахана, валлахӀи, хӀоранна хаа ма хаьа, мел чӀогӀа яьржина ю боьхалла, мел чӀогӀа даьржина ду зинаш. Делахь цхьа а вац тахана бохуш минбар тӀехь мохь тухуш вац, зинаш даьржина, и зина дӀадаккха бахьанаш лело деза вай, арадовла деза вай, жима а, воккха а араваьлла, Ӏедал арадаьлла, молланаш арабевлла, кхидолуш долчу хӀуманна тӀехь ма бу шу ара а бевлла, цхьанне болх бан беза, зуламхой совцо беза, ваххабисташ совцо беза, террористаш байа беза бохуша, бехк боцучу нахана цӀераш а етташ, нехан нах дӀа а кхоьхьуш, нехан нах хӀаллакбеш Ӏаш. Бусулбачу нахана юккъахь лазаме долуш долу хӀуманаш дӀадахар тӀехь хьовса. Аша дуьйцуш долу хӀуманаш-м цхьанненна а оьшуш хӀуманаш дац уьш, я цхьаммо дас ладугӀуш хӀуманаш дац уьш. Нахана юккъахьа билггал юй хууш, билггал буй хууш болу сингаттам ма бу, нехан чуьра, масалан, шен йоӀ маре хайта а, шен чуьра кӀантана зуда яло аьтто бац бохуша, цхьа нах бахьана долуш, даздина, даздина, даздина и хьал а, миллионашка и хьал даьккхина дела, тахана дукхахболу нах шен чуьра йоӀ маре хайта боккха бала болуш, шен кӀантана зуда ялор боккха бала болуш, шен йоцучул таро бахьана бохуша, Ӏаш бу, шариӀато и ца боху. Атта, оццул чӀогӀа атта дина-кх и шариӀато, и зуда реза ялахь, и маре йоьдуш йолуш ерг реза ялахь, оцу махӀара, оцунна луш долуш долу урдона, и ша йоьдуш волчо шена Ӏилма хьоьхур ду аьлла, цо хӀуманна тӀехь церан барт хиллехь а, ша хьуна шена хууш долу Къуръан Ӏамор ду аьлла, цу хӀуманна тӀехь церан барт хиллехь а цхьаьна кхочушхуьлуш ду-кх иза. 10 туьма бен дацахь а, ша реза ю бахахь оцу зудчо хьоьга я, чекхдаьлла-кх иза царна юккъахь долуш дерг. ТӀаккха хӀунда хала деш ду иза? АллахӀа Ӏазза ва Джалла атта дина хилча, шариӀат, бусулба дин атта хилча, хӀунда хала деш ду наха? ТӀаккха цундела цхьаболчу нахана хета-кх, хӀара бусулба дин ма хала ду хӀара олий. Бусулба динехь мегаш хӀума даа дуй теша? Бусулба дин хала дац шуна, бусулба дин чӀогӀа атта ду шуна. АллахӀа ша шу يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ша шуьгара атто лууш ву шуна, ша шуьгара хало лууш вац шуна боху. ХӀара хала динарг и нах бу шуна. И мах хьалабаккха беза, хӀара хила деза, хӀоккхул шо кхаьчча бен маре яха мегар дац, важа мегар дац бохуша, бусулба дин цӀарах шаьш лелош долуш долу хӀума лела а деш, хӀара гатто йинарг, адаман гатто йинарш, бусулба дина хала ду моттийтинарш, и нах бу уьш. Бусулба дин хала дац, бусулба дин чӀогӀа атта ду, бусулба дин девзаш волуш волу стагана хаза нехан санна мерза ду, атта а ду иза. Массо а меттехь АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьан ницкъ ца кхочуш долуш долу хӀума тӀе ца диллина хьуна. Хьо ламаз, масалан, ирахӀоьттина далуш хьо вацахь, дӀахӀоьттина далуш дацахь, Дала хьох къинхетам беш, ваьхьа хиъна дан магадина хьуна иза. Ваьхьа хиъна хьоьга далуш дацахь, дӀатевжина дан магадина хьуна иза. Иза Дала хьуна марха кхабар, хьо цхьана новкъа ваьлла, хьуна новкъахь хало хуьлу дела, новкъахьа хала долу дела, марха ца кхаба магадина хьуна АллахӀа, хьо новкъа волуш, новкъахь валахь. Ламаз дац дан магадина хьуна, тӀаккха, субхьаналлахӀ, кхин хӀун атто еза вайна тахана? Оццул Дала вайх, оццул чӀогӀа АллахӀа вайна атта дина хилча, цхьа жима эхь хетта, цхьа жима АллахӀа бохуш долчу хӀуманна тӀехь нисдала хьажа ца деза вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀа вайна юккъахьа долуш долу и лазарш, вайна юккъахь долуш долу и нехан сингаттаме долуш долу хӀуманаш дӀадохийла уьш. АллахӀ Дала шариӀате дерза, ийман, тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала шариӀатта вай латтанаш тӀехь дӀахӀоттойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.